Rimchaksoa sakantikon ia A·chik Tips channel-ona. Da·alni video-de anga pregnancy test kit-o faint line ba jekon aganode gitchak mangmang dake double line ba pink line alamala nakatgipara maiko miksonga. Uni gimin ia video anga talatgen. Subscribe ka·kugijagiparang ong·ode ka·sabae video-ko nina skang subscribe ka·atpabo. Pregnancy test ka·on, pregnancy test kit-o double pink line-de positive, single pink line-de negative, aro ge·sa line dark ong·eming, ge·sa line alamala nakatgipara maiko miksonga. Iani reason-rangara skanggipade somoina skang test ka·ani, jekon aganode period nikna skangan test ka·ani ba jikse tu·brinani ja·mano period nikna skangan test ka·ode ba miss period ba ja nikani somoi salbongarang bataha aro ua salbongani gisepon na·a pregnancy test ka·a ong·ode faint line ba alamala pink pink dakgipa ba alamala gisimsim dakgipa line-ko nakatako nikgen. Gnigipade beta HCG ba HCG hormone. Ia HCG hormone okko dongna a·bachengon an·chingni be·eno ba an·chirango donggnok. Okko dongna a·bachengode ba a·bachengani salrangode ia HCG hormone an·chingni be·eno ba su·burango bang·kujawa. Indake okko dongani skanggipa salrango ba antibongarangni gisepon pregnancy test ka·a ong·ode ia faint line ba alamala gitchak gitchak ba gisim gisim dakgipa line nang·ni pregnancy test kit-o nakatgen. Gittamgipade on·sogimin niam ba donsogimin niam gita test ka·gijani a·sel ba jekon aganode su·bu test ka·on pringoni su·buko aro drop gittam su·buko ra·na gita nanggen aro ua result-ko minit 5-ni gisepon nina gita nanggen. Indiba ia niamko ja·rikgija su·bu test ka·ani ba jekon aganode su·buko drop gittamrangna bate ra·ani ba pringni su·buko ra·gijani aro somoiko minit 5-ni gisepo nigija minit 10 ba una batani somoirango niani a·selba ia pink ba alamala gisim gisim dakgipa faint line nakatgen. Brigipade chemical pregnancy ba early miscarriage jekon aganode na·a okode dongna a·bachengaha, indiba maiba sabisirangni a·sel ba mainiba a·sel nang·ni oko dongani dontongaha. Indake oko donggipa bi·sa dal·roroani pal dontongenba miscarriage ba spotting-rang ba jekon aganode an·chirang ba period-rang ong·taigenok aro uani somoio na·a pregnancy test ka·a ong·a ong·ode ia faint line ba alamala gisim gisim dakgipa double line nakatgen. Bongagipade ectopic pregnancy, jekon aganode oko donggipa bi·sa uterus-ni ning·ao ong·gija, uterus-ni a·palo, jekon aganode oko dongani biapo donggija, gipin biaprango ba fallopian tube-rango bi·sa donga ong·ode ectopic pregnancy ong·gen aro ia ectopic pregnancy-ode kangkarirang chaktogija, okrang chaktogija sagen aro an·chirangba joknaba donga ba bleeding-rangba ong·naba donga. Bleeding ba an·chirangba bang·eba ong·naba donga ba saoba manderangode on·titiba ong·naba donga. Indake ectopic pregnancy ong·oba pregnancy test kit-o faint line ba alamala gisim gisim dakgipa line nakatgen. Ia ectopic pregnancy-de kenbegni ba life threatening condition ong·a. Uni gimin na·simang pregnancy test ka·on faint line nakate an·chirang bang·e jokgenba aro okrang chaktogija saa ong·a ong·ode, nang·ni sepangbatgipa doctor-na re·ange mesokna gita nanggen. Dokgipade false pregnancy line ba jekon aganode pregnancy test kit-o pregnancy test ka·on, pregnancy test ka·gipako minit 5-na bate dona ong·a ong·ode, evaporation line ba jekon aganode su·buni evaporation line nakatgen. Indaken pregnancy test kit-o faint line ba gisim gisim dakgipa double line nakatgen. Video-ko niaha indiba subscribe ka·kuja ong·a ong·ode, ka·sapae subscribe-ba ka·pabo aro nianggipa sakantikon mitela.